Ay, kuya, nire-record kita ha! Anong oras na? Dok, ang pasyente nagbugtaw na. Nire-record kita, kuya! Kanina ko pa ha! Dok, ang pasyente painom ma. Kay basi mga gat na siya. Viral naman si Bong. Viral ang isa ka pasahero nga ginmulay ang driver kay mansuno sa iya. Isa na kuno ka oras nga wala nagalakat ang ilang nga jeep. Gani partido pipipipi. Gani partido pipipi. Mungko plastar kag magpamati kay punto por puntuhan ta. Dalion ta. Hindi na ta magpaligoy-ligoy pa. Una nga punto. Kiss may mga driver gid man nga amo sina. Daw tanan na lang ila dulugan, daw tanan ila pasakyon biskan gageri nutok. Na anong plano ninyo? Masinabakay kami. Anong plano? Masinabakay ang mga pasahero sa sulod sang jeep ninyo? Kaulugtasan, pero hindi ka dapat magsyagitan. Kaya nung mahimo sang syagitan, kahoy-anan. Kaduha nga punto. Focus kita kay lumba-lumba. Focus ang mata kay lumba-lumba. Lantawon nimo. Wala diferensya. Saktong itsura. Saktong panglawason. Daw gaalalawas pa. Pero may kulang. Kulang ang yang paminsaron. Gani intindihon ta. Kay bata siya nga daw ginatantrums. Daw ginatantrums nga bata payaon. Katatlo ka punta. Din ka naman naghalin nga mukbang. Din ka naman naghalin nga eat all you can. Anong plano? Pagkatinali ka. Daw magwa na ginang tubol nimo. No, gaya la syagit. Kay base ikaw mag-ililigit. Paminsaron gid permi. Valedictorian malipatan. Pero kung ikaw nag-igit, permi kagid madumduman. Ika-apat nga punto. Ulihi nga punto. May right kita, may karapatan kita mangakig. Kung daw hindi ka nagigagwanta, mangakig ka. Pero magsinggitan. Ikaw gapangita kasang kwarta, may plano ka mangita kwarta. Ang driver gapangita man inasang kinawala niya, parehos lang kamo. Gani kung hindi ka nakaagwanta, istorya ha. Wala ka nahuya sa mga kabataan, sa mga pasahero nga ikaw dila nagasyagitan. Paminsara, wala ka na huya nga tonto ka. Gani ako may suggestion sa imo. Kung gusto ni mo dasig pagbakal sang imo nga salakyan para dasig, helicopter para wala traffic. Kahit kung ako ang driver nga lumba-lumba ka, patulan ta ka. Manaog ko kag idapal ko ang plate nimo. Tapos, tungod wala preno ng baba nimo, paras ka sang baba. Kalad karon ta ka. Para may punto nga i-ambulansya ka kag magmadasig ang paglakat nimo. Muna problema ay kung kisa, lantahon nimong taho. Dok maayo, healthy, wala pilas, wala sablag, wala kagi mo. Pero gali, baldado ang ulo. Pa-check up katong gaga ka.